Hambai. Oboni pore Oboni pore Asrambari constituency ni sini Sir Rima Debbarma no bo ang koinai. Committee ni President, borom gwnangjwk Premsari Debbarma, bono puilano khulum yapharo. Paimanjakjak chini Noihalhali Asrambari ni borom gwnang chini MDC Mwchang Anando Debbarma, bono bo belai kheno hambai tei bishesh bhabe chini Central Committee TWF ni Working President, borom gwnangjwk Swapna Debbarma, Vice President, borom gwnangjwk Binamala Debbarma, chini YTF Central Committee ni Working President, chini borom gwnang takhuk Prosmit Debbarma, chini Central YTF ni chini Secretary takhuk Dhananjay Debbarma, chini District Working President, chini Khowai Zonal ni Chairman, chini borom gwnang Biswa Debbarma, ang tei jotonino khoroksa khoroksa khe bumung khuliya, joto chini Central, District, Block level ni chini joto manjak phainai chini borom gwnang chini joto adong songno puilano tinini o salo chobani sibai yapharwi ang kisisa kok sanai.